Dans DaVinci Resolve, on peut facilement modifier la teinte d'un ciel ou d'un autre élément de couleur. C'est ce que nous allons voir dans ce tuto. Bonjour et bienvenue sur Pix'n'Light. Lorsque l'on tourne des vidéos en extérieur, on a souvent un ciel qui est parfois trop bleu, trop saturé, et parfois la teinte ne nous plaît pas vraiment. Le bleu, on l'aimerait mieux plus turquoise ou moins turquoise, parce qu'il y a certaines caméras qui nous font des ciels complètement turquoise, et on voudrait quelque chose de plus naturel. C'est très facile à corriger dans DaVinci Resolve. Nous allons voir 3 outils qui permettent de modifier les couleurs, d'ajuster la teinte, d'ajuster la saturation et d'ajuster la luminance d'une couleur spécifique. Nous nous retrouvons donc dans DaVinci Resolve avec un clip tout simple à étalonner, un clip tourné dans les vignes, par un jour de beau temps, donc on a un beau ciel bleu. Il est tourné en Canon log, donc il est complètement décontrasté et désaturé. Alors on va commencer par étalonner ce log, mais ça c'est une phase que vous n'auriez pas à faire si vous aviez un clip qui n'était pas tourné en log. On va aller tout de suite dans le module étalonnage. Ici, on se retrouve dans l'interface d'étalonnage. On voit que l'exposition est correcte. On n'a rien dans les hautes lumières ici et on n'a rien dans les basses lumières. Rien qui vient toucher en haut et en bas les bords de notre scope. Donc on a tout pour pouvoir réaliser un étalonnage correct. Alors pour commencer, je vais laisser un node vide. Ce node vide va me servir à corriger l'exposition une fois que j'aurai appliqué une lutte, puisque je vais appliquer une lutte pour étalonner mon log. Donc je rajoute un node, Alt S pour rajouter un node, et je vais faire un clic droit pour rajouter ma lutte. Je vais aller dans les luttes, et là je vais aller chercher une lutte 1D, puisque je n'ai pas mes luttes Canon sur ce PC. Donc pour l'exemple, je vais juste appliquer une lutte log vers Rec 709 de Canon. Ce n'est pas la lutte idéale, mais pour l'exemple, ça ira bien. Et je vois tout de suite que ma lutte a surexposé une bonne partie de mon image. Donc je vais aller recaler tout ça justement dans mon node vide que j'ai laissé précédemment. Donc je sélectionne mon node. Donc dans ce cas-là, je vais aller simplement baisser mon gain ici dans mes roues colorimétriques pour ramener mon graphe vers le centre de mon scope. Donc je baisse le gain ici et on voit que les scopes descendent petit à petit. Voilà, je vais laisser les autres lumières autour de 896. Je vois que j'ai mes basses lumières qui sont un peu tassées vers le bas ici. Donc je vais remonter un petit peu mes basses lumières. Je vais recorriger un poil le gain pour avoir un peu plus de luminosité. Voilà, là ça me paraît à peu près correct. Donc j'ai fait une première correction. Et après ma lutte, je vais aller corriger les contrastes encore, parce que je manque encore de contraste. Donc je sélectionne le node de ma lutte, je fais Alt S, et ici je vais simplement rajouter du contraste dans mon image. Je vois ici que les verts sont peu saturés, donc je vais aller rajouter de la saturation aussi, jusqu'à avoir quelque chose d'agréable à l'œil. Voilà, si je regarde ça en plein écran, je vois que j'ai des verts assez agréables, que j'aime bien là, mais par contre, le bleu ne me plaît pas trop. Et ça arrive assez souvent, en fonction de la caméra que vous avez, en fonction de l'exposition du ciel, vous pouvez avoir des bleus trop saturés, des bleus trop froids ou des bleus qui tournent vers le turquoise. Donc on va aller corriger ça. Donc je vais rajouter un node, toujours par Alt S, et je vais aller dans les courbes. Ici par défaut, je suis dans le premier volet des courbes, mais je ne vais pas y toucher, je vais aller dans le deuxième volet qui est Hue versus Hue. Donc on va aller pouvoir modifier la couleur. Je vois ici sur mon diagramme que j'ai mon pic des bleus qui est ici, et c'est dans cette zone que je vais aller modifier la couleur. Alors pour modifier la couleur, je vais aller avec la pipette ici dans mon image, chercher le bleu, et automatiquement le logiciel me sélectionne une zone dans la courbe. Parfois cette zone est un peu trop étroite et on peut avoir besoin de l'élargir un petit peu pour prendre la totalité des couleurs qu'on va avoir dans le ciel ou dans un autre objet si on veut corriger la couleur d'un autre objet. Donc ici je vais écarter un petit peu, et si je prends mon point central, je vois que je peux modifier la couleur de mon bleu pour le ramener plus vers les magentas ou plus vers les verts. Alors là moi je trouve ce bleu un peu trop pur, et pour que ce soit un peu plus chaud, je vais la ramener un petit peu vers du turquoise, mais très légèrement, pour que ça ne fasse pas faux, pour que l'ambiance du ciel soit un peu plus chaleureuse. Si je regarde avant-après,
on voit que j'ai modifié légèrement la teinte de mon ciel pour avoir quelque chose d'un peu plus harmonieux entre le ciel et la verdure du feuillage. Donc ici par exemple je vais renommer ce node, je fais un clic droit et je vais le renommer, changer libellé, je vais l'appeler Hue car j'ai modifié ici seulement la teinte. Je vais retourner dans mon node dans lequel j'ai modifié le contraste et la saturation et je vais monter encore un petit peu la saturation pour avoir un feuillage un peu plus saturé, pour avoir des couleurs un peu plus vives dans le feuillage, mais par la même occasion j'ai monté la saturation du ciel. Et ça, admettons que ça ne me plaise pas d'avoir un ciel trop saturé, donc je vais sélectionner mon dernier node, je vais faire Alt S et je vais aller modifier la saturation de mon ciel. Donc je vais sélectionner l'onglet suivant dans les courbes qui est Hue versus saturation. Ça veut dire qu'ici je vais pouvoir modifier la saturation d'une couleur spécifique. Donc je vais cliquer avec la pipette dans le bleu et je vais aller baisser la saturation de mon bleu pour avoir l'image que je souhaite. Là aussi je peux élargir un petit peu la sélection pour être sûr de prendre l'ensemble de mes bleus mais sans toucher au reste, en faisant attention de ne pas toucher au reste. Alors bien sûr ici je peux faire des choses extrêmes, mais je vais rester dans quelque chose de raisonnable et baisser un petit peu ma saturation. Donc bien sûr, tout ça par rapport à votre étalonnage, ça dépend de ce que vous voulez obtenir comme image. C'est à vous de choisir le look que vous souhaitez donner à votre image. Donc celui-ci, je vais le renommer aussi. Je fais un clic droit, je fais changer libellé et je vais l'appeler Sat pour saturation. On va voir une dernière option qu'on peut utiliser pour retoucher les couleurs. Donc je vais rajouter encore un node, Alt S, et ici dans ce dernier node, je vais aller modifier, toujours dans les courbes, l'onglet suivant, c'est Hue versus luminance. Donc je vais aller modifier la luminance de la couleur bleue. Je clique ici avec la pipette et je vais aller modifier ma luminance. Je fais bien attention d'avoir toute ma partie bleue et ensuite je peux assombrir mon ciel ou l'éclairer en fonction de ce que je souhaite. Alors évidemment si on va dans les extrêmes on a des choses vraiment très bizarres et très moches. Donc on va faire ça délicatement. Là on va assombrir un poil le ciel par exemple. Ce n'est qu'un exemple. Donc nous avons vu ici 3 outils qu'on retrouve dans les courbes. Hue versus Hue, Hue versus saturation et Hue versus luminance. Merci d'avoir suivi cette vidéo. À très bientôt sur PixelLite pour d'autres vidéos sur la vidéo, la photo, DaVinci Resolve. À bientôt, au revoir.